Los hablantes nativos de español conectamos las palabras cuando hablamos. Por ejemplo, la frase por ejemplo. No decimos por ejemplo, sino por ejemplo, moviendo la R a la siguiente palabra. El habla conectada es obligatoria en poesía y canciones, porque cada línea tiene un número fijo de sílabas y necesitamos comprimir las palabras dentro de esa cantidad limitada de sílabas. Por eso te recomiendo cantar en español, porque esto te puede ayudar a conectar mejor las palabras. Hoy vamos a practicar habla conectada con una canción lenta, Vasija de Barro. Esta canción fue inspirada por la pintura Origen de Osvaldo Guayasamín. El primer verso es este. Yo quiero que a mí me entierren como a mis antepasados, en el vientre oscuro y fresco de una vasija de barro. Si lo lees sin conectar palabras, la primera y la tercera línea tienen 10 sílabas y la segunda y la cuarta tienen 9 sílabas. Pero cuando lo cantamos, cada línea tiene solo 8 sílabas. Veamos cómo lo hacemos. En la primera línea, kea se pronuncia en una sola sílaba, formando un diptongo ea. En este diptongo, la A es la parte larga y la E es más corta, kea. Por eso le ponemos ese símbolo de breve a la E para indicar que es más corta. La palabra me se fusiona con entierren y se pronuncia mentierren. Así que la primera línea se canta yo quiero que a mí me entierren con solo 8 sílabas. En la segunda línea, como a se pronuncia en solo 2 sílabas, como. La O se vuelve corta y forma diptongo con A. Y casi todos los cantantes de esta canción prolongan la I de mis y no pronuncian la S hasta el inicio de antepasados. Como a mis antepasados. En la tercera línea, tre y os se pronuncian en una sola sílaba, treos. La E es breve y forma diptongo con O. Oscuro se une con I formando un diptongo oi. Oscuroi. Por supuesto, la N de en pasa a la siguiente sílaba. En el. En el vientre oscuro y fresco. En la cuarta línea, de una se pronuncia en 2 sílabas. De una, con el diptongo eu. El diptongo eu suele ser difícil de pronunciar para los estudiantes de español. Por eso tengo una lección entera sobre la semivocal wa con ejercicios para los diptongos au, eu, wa, we. Voy a dejar el enlace en la descripción. Algo más que podemos notar en esta línea es que la segunda instancia de no empieza con the, sino con the, como la th de mother. De una vasija de barro. Repitamos el primer verso completo. Cada línea debe tener solo 8 sílabas. Yo quiero que a mí me entierren como a mis antepasados, en el vientre oscuro y fresco de una vasija de barro. No sé cantar, pero no importa. Este no es un canal de música, es un canal para aprender español. El siguiente verso es: cuando la vida se pierda tras una cortina de años, vivirán a flor de tiempo amores y desengaños. La primera línea ya tiene 8 sílabas, así que no necesitamos comprimirla. Cuando la vida se pierda
En la segunda línea, tras una se pronuncia tras una. La S se une con la siguiente vocal. Y de años se pronuncia en 2 sílabas. De años. De nuevo, la E es breve y forma diptongo con A. Tras una cortina de años. En la tercera línea, la N de vivirán se une a la siguiente A. Vivirán a flor de tiempo. La canción original dice flor de tiempos, pero la mayoría canta flor de tiempo. En la cuarta línea, la S de amores se une a la siguiente I. Es como si estuvieras diciendo sí. Amores y desengaños. El verso completo se canta así. Cuando la vida se pierda tras una cortina de años, vivirán a flor de tiempo, amores y desengaños. Normalmente esta canción se canta repitiendo líneas, pero no queremos prolongar demasiado este video. El tercer verso es: arcilla cocida y dura, alma de verdes collados, barro y sangre de mis hombres, sol de mis antepasados. Como puedes imaginar, la A de cocida forma diptongo con la siguiente I. Arcilla cocida y dura. La siguiente línea ya tiene 8 sílabas. Alma de verdes collados. En la tercera línea, barro y se pronuncia con un diptongo hoy, barroí. Y la S de mis se une a la O de hombres, mis hombres. Barro y sangre de mis hombres. El poema original dice barro y sangre, y algunos cantantes lo cantan así. Pero la canción original dice luz y sangre. Luz y sangre de mis hombres. En la cuarta línea, la S de mis se une a la siguiente A. Sol de mis antepasados. El verso completo es: arcilla cocida y dura, alma de verdes collados, barro y sangre de mis hombres, sol de mis antepasados. O, en algunas versiones, luz y sangre de mis hombres, sol de mis antepasados. El cuarto verso es: de ti nací y a ti vuelvo, arcilla, vaso de barro, con mi muerte yazgo en ti, en tu polvo enamorado. El poema original dice polvo apasionado, pero nadie lo canta así. En la primera línea, I-A se pronuncia ya. De ti nací y a ti vuelvo. La segunda línea es arcilla, vaso de barro. En la tercera línea, la O de yazgo se une a la E siguiente. Y la N de con se fusiona con la M de mi en una M larga. Con mi muerte yazgo en ti. Esta línea es especial porque es la única que se canta en 7 sílabas. Esto pasa porque la séptima sílaba de cada línea de esta canción es más fuerte. Y sería muy extraño poner esta fuerza en la palabra en, que es átona y no es una palabra de contenido. Es solo una preposición. Nadie canta
Con mi muerte yazgo en ti, con 8 sílabas y énfasis en. Cantamos, con mi muerte yazgo en ti, con 7 sílabas y énfasis en ti. Y la octava sílaba queda vacía. En la última línea, la última O de polvo se une a la E de enamorado. Oe. En tu polvo enamorado. El verso completo se canta. De ti nací y a ti vuelvo. Arcilla, vaso de barro, con mi muerte yazgo en ti, en tu polvo enamorado. Así está en la canción original, pero algunos cantantes cantan el final así. Con mi muerte vuelvo a ti, a tu polvo enamorado. En la versión de estudio de esta canción, la cantante ecuatoriana La Toquilla cambia la primera línea del verso. Aquí nací y aquí vuelvo. En mi opinión, esta versión expresa el deseo de volver al país donde uno nació. Otro cambio que La Toquilla hace en la versión de estudio es luz y sangre de los hombres, en vez de luz y sangre de mis hombres. Estos cambios no están en la versión en vivo que La Toquilla grabó en Quito. Hemos aprendido una pronunciación neutral de esta canción, pero cada cantante le da un toque diferente. Por ejemplo, la ecuatoriana Mariela Condo tiene una versión muy relajante usando un acento andino central ecuatoriano. En vez de barro, pronuncia barro. En vez de arcilla, pronuncia arcilla. Y en vez de yo, pronuncia yo. Este estilo de distinción entre la doble L y la Y es típico del idioma indígena quichua y es común en el español serrano ecuatoriano. El grupo mexicano Los Folcloristas ha grabado al menos 2 versiones. En el álbum Caminos de los Andes pronuncian yo quiero en vez de yo quiero. En el álbum Cantando con la Muerte pronuncian entierren en vez de entierren y de una vasija en vez de una vasija. La cantante ecuatoriana La Toquilla ha grabado 2 versiones rock, una en estudio y otra en vivo. Ella tiene un estilo de canto muy staccato, introduciendo pausas. Por ejemplo, ella canta como a mis antepasados. Ella a veces pronuncia la V como V, pero no lo hace de forma consistente. Lo hace más en el estudio de grabación y menos en presentaciones en vivo. Ella es de la misma edad que yo, así que probablemente sus profesores le enseñaron a pronunciar V en la escuela, a pesar de que no es la pronunciación neutral. Ella también refuerza la R al final de sílaba. Por ejemplo, ella pronuncia tras una cortina de años en vez de tras una cortina de años. Este estilo enfático es típico de presentadores de radio. Ella también refuerza el inicio de ya en la línea de ti nací y a ti vuelvo. Ella pronuncia de ti nací, ya a ti vuelvo con una africada ya. A pesar de estas idiosincrasias, me encanta cómo ella canta esta canción. Es muy energética y emotiva. Aquí te dejo la versión en vivo de La Toquilla y en la descripción te dejo enlaces a otras versiones de esta canción. Si quieres aprender más de pronunciación, aquí tienes una lista de lecciones. Únete como miembro para verlas. Esto es Spanish Input.